1-2 классаш нохчийн меттан учебникаш язйина, Ӏаматаш язйина. Уьш цундела цаьрга хьовса аьлла, соьга министерство тӀедиллина ду. И цара динарг муха ду хьожуш, церан балхе уьш мича тӀегӀан тӀехь бу, болх чекхбаьлла бу, бац, бина болу болх муха бу хьаьжна, цунах жоп дала деза. Нагахь санна церан Ӏаматаш йолуш йолчу гӀоле елахь, уьш арахеца а еза, коьртаниг ишколехь берашна дӀалуш йолу продукци, книжка елахь, гӀо Ӏамат елахь, кхин елахь, дошам елахь, иза тоьлла хила езаш ю, нийса хила езаш ю, замане хьаьжжина хила езаш ю, цундела ма-кхара цара уьш муха ю хаьий шуна аьлча, ца хаьа ас аьлла, хьожур ву со аьлла, цундела кхаьрга хьадуьлла аьлла иштта хьадалийна ду шу тахана, Дала мукъалахь, аша бина болчу балхе вай хьовсур ду, вай ойла ян дезаш дерш бераш ду ишкола йоцу, ишколана пайдехь хиннарг, гӀолехь ерг юй, тоьлла ерг юй, и вай ишколе дӀакхачо декхар ду, министро вайга иштта бохуш дуй, цундела Дала мукъалахь тхо а цаьрга хӀинца хьовсур ду, аша бина болх муха бу. Иза еш лаьтташехь шайга цхьа гуттар Дала делла дӀахӀутта аьлла суна ца хета, но цу тӀехь коьртаниг дуй, коьртаниг шу нисса дӀадоьдуш хилча а цхьа кӀезиг долу хӀумаш уьш тӀе нислуш дӀаволло аса тӀехь.